Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Keén asó everybody? Acá gorí fottí zon bála asó. Alhamdulillah, añí gom así. Tóile aijja saiyum de añára yián turiya numbers, numbers hodo nombor ókkol. Count, gono, and spell, baade spelling goró, mani hézo mato, the words, word ínore. Gono ar de asé hézo mato word ínore. Lamattú word hoón di dóre, ínore de asé spelling goittó hoó, spelling goríbolla hoó de eriya. Tóile ek nombor mazé de one, ONE one lekíba, TWO two lekíba, THREE three lekíba, FOUR four, FIVE five, éilla gorí hézo mato bolla hoó de. SIX six, SEVEN seven, EIGHT eight, baade asé NINE nine, TEN 10, ELEVEN 11, TWELVE 12. Eba baade asé hézo mato bolla hoó de, tuáñra hézo mato faribá bolla no. Tóile 13, THIRTEEN 13, 14, 15, ín gorí hézo mato faribá de ne. 16, 17, 18, kintu buzor, 19 hoó de 19, 20 hoó de 20, 22 hoó de, ibá 21 diya hoité ammá 22 diya mangujje ya. 21 óibo diya, 21, 22 ibá thík asé diya, 22, 30 hoó de 30, THIRTY 30 eriya ne, 31 hoó de 31, 40, FORTY 40 eriya ne, FIFTY 50 eriya, 50, 60, 60, 70, 70. Tóile 31, 31, mazé 31 diya, uggwá haçi diyóre faribá. 40, 50, tóile uggwá dilla. 90 hoó de 90, 80 hoó de 80. 100 hoó de 100. 100, 100, and one, ar ek. Tóile 100 ar ek mani 101 eri. 199. 100, 100, and ar 99, 99. Tóile 199. 1000, 1000. Tóile thousand hoó de házar hoó de eriya ne, 1000 mani 1000, 10,000 mani 10,000 eriya. 5000, 5000, 900, 900, and 25, ar de asé 25, 25 eriya. Tóile 5925. Number 5 ammá read diye how many, how many mani hodún. Tóile many aiyé de ze cíz niki goni fare, híla cíz beci ódde óile how many estemal goríbo. Zodi goni no fare de ílla how much estemal goríbo. Tar mazé hodún faní, how much water en hobo, how many water no hobo, kiyá faní hodún goni no fare. Tobe how much rice, hodún bát, bát hodún hono goni fare né? No fare. Etolla buli how much rice en hobo, how many rice hoile no haçibo. Kiyá many aiyé de ói cíz ziín de asé goni fare, héilla cízolla many ane duwa. Etolla how many mani hodún eriya. 1 minute, 1 minute, 60 seconds, 60 second eriya. Yar mazé aró hoó de, there are 60 seconds, asé 60 second, in 1 minute, 1 minute or mazé. Tóile ki hoiyé de? 60 minute, 60 second asé 1 minute or mazé. There are 60 minutes, asé 60 minute, in 1 hour, 1 gonthar mazé. Ibáre hour foribá. There are 24 hours, asé 24 gonthá, in 1 day, ek dinor mazé. There are 7 days, asé 7 din, in 1 week, ek háftar mazé. Week hoó de háfta. There are 4 weeks, asé 4 háfta, in 1 month, ek macor mazé. There are 12 months, asé 12 mac, in 1 year, ek bosóror mazé. Tó acá gorí buzí faijjó. Hó, mane ek dinor mazé ho gonthá asé, 1 minitor mazé ho second asé, tóile 1 gonthar mazé ho minit asé, ek háftar mazé ho din asé, ek macor mazé ho háfta asé, ho mace ek bosór, ín beggúnore zani faijjó buli acá gorír. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.